seperti ini. Oleh karena itu, yuk kita pelajari bagaimana etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, apabila kalian ingin batuk atau bersin, siapkan tisu dan tutup mulut atau hidung kalian dengan menggunakan tisu tersebut, seperti ini. Nah, semisal kalian tidak membawa tisu, sebaiknya gunakan lengan kalian untuk menutupi daerah mulut atau hidung, seperti ini. Yang kedua, apabila batuk dan bersin berlanjut, gunakan masker agar tidak menularkan ke orang lain. Pastikan masker menutupi daerah hidung hingga ke mulut. Yang ketiga, buanglah masker atau tisu yang sudah kalian gunakan tadi di tong sampah. Yang keempat, jangan lupa untuk mencuci tangan kalian. Bisa menggunakan sabun dan air mengalir, namun apabila tidak ada sabun dan air mengalir, bisa dengan menggunakan hand sanitizer. Nah, itu dia langkah-langkah etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yuk kita terapkan langkah-langkah tersebut agar dapat mencegah penyebaran dari berbagai penyakit.